Kardom ili runing tikathar kini ada pabirta angton pen Karbi Anglong Indigenous People Organization Kaipo ingdeng ke pamahang ke thekani mesen pen katalon pon Mahamaya constituency ke palo jikong terang arong ke pathua klamalong pini therepu ni phai inquire trok arni ingdeng kep Karbi Anglong Indigenous People Organization thi hek pen Kaipo amahang ke thekani alira lon pen talon pon bangso ke talon pon along Central Committee amaipu Samson rong pipen mai chari pon lapen kongchun bang Robinson tok pipen si aluhi pachini pon lapen bangso ingdeng kep Karbi Anglong Indigenous People Organization amahang ke thekani pen pacheton pon si Kaipo ahin pen rong thomarar phan kadokawe pak pharo isiso si mosquito net mate mosuri sitame kerona sai deng pon bangso ingdeng kep Kaipo amahang ke thek katalon ponalong kachetong dun Central Committee pen Samson rongpi Robinson tokbi horen terang borsing rongpi lapen jikong terang arong asar bidia sing terang tinthong asar joy sing hansi SGB har sing terang Haraghat Samilangso BLCC Chairman Biren Terona tumpen anparta rongara tatum chetong dun si insam jinpen ingdeng kep Karbi Anglong Indigenous People Organization amahang ke thek talon pon News Text Report Karbi Anglong News Nitum ningkan kep mate 10 foundation day nitum katalon pon along dak nitum rong isi rong asar penteng lok pente sorkari sorkaman rong aris cintong asar pente kethik ding manpeng nitum an la penitum danon kai pulong kemra pedoan litum prangsi nalitum phan akadom pajri lok kadom nasi pi nitum dak ningkan kep katalon pon along nitum ni cepara mula celebration lah asolong nitum beneng an bang ningkan kep chok lo asol ningkan kep chok lo abang nitum awajat pu same nitum asong pen kai po song pen nitum dak rong hom rong lido asol pachet tong si nitum mahin pen musri pak wet pu same an tupan ron pon lo nasi kibang jilang along tamil nitum laun se angko nitum la kai po song pen laso thak a program mate celebration la ningkan muneng si bangke ningkan crazy asan si dampo asal hasolong tamil tu muneng muni pusami asan si lemon mom dampon bom si la pende si ke litum ningkarong pilo dak pini sikong terarong mate denarong la dak ke pathua klamnong nitum so ki bipon nang cerap rong si ke do kawe dak ara do ana phan samila so nitum nong ar dineng pinon pot nilehin pen suri karo pajir lo nang tum non ke bang tuya khan ke ko pilo ji sepon tu non nitum ki bang thuji so bang ci sikpon bang la loje jongam de nang nitum bang ke hokper bang ke indigenous plong ke tum la so khe ese khelonjia mate tum khe barim plus so khe ko sonsi nitum kicharai komdi mate ke sonsi ka cherok tok duji la pente itum khe la so ke pa phi hu ba khe pen sonsi tum ke pa prang thekji asala salom message ki tum bang ke not only Karbi that others itum along indigenous attract do Adivasi, Mar, Tiwa, Garo, soal taksi, binakan missing, lalung, jola soal itu melong soal indigenous lah soal itu melong do, lah so akhirnya, konsumsi itu lah keperang tekji mah, lah pendek itu lah so lah anse bangke itu bangke kacisik pun dulu peneng pemisame, lah soal taksi muneng muni tapi itu lah sona program bang deng pon pen, lah pendek itu lah khe konsumsi job neng mah, lah so cerok tok, amai tapi tu pon bom jadi itu so awareness program dan deng pon di along non pedeng dak lo pedeng gengong sikong terang rong lo muneng abang ke hobo nania dim berpung terpung tahepo ba korania remote area yo la sona thak itu nason kelele dim nong itu nason awareness program itu naso ke barim pande ke kang tim dim akhe itu ko sonversi la ka prek akhe dom pen kp dom pen cepat job jima yo la so message ba itu pipon bom itu la sini so pen ke sikpon ba ke la CM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen Karlitang Tungi Long Kumar Memorial Amendment 3rd Karbi Anglong Premier League 2025 KAPL Kangpu Pon Hanjang Langso Sport Association ke pathua klamalong Karlitang Tungi Long Kumar Memorial Amendment Ingdeng Kethom Karbi Anglong Premier League Pathu Pangcheng Pon Jai Mekalong Alhisar Poman Pen CM Dr. Tuliram Ronghang EM Surya Rongphar EM Madhuria Dekhel Phukan, EM Madhuram Lekthe, Deputy Speaker, KAC Abhijit Crow, MAC,
Kadom Terangpi Board Chairman Laichan Ingleng Board Chairman Philip Teron BDC Chairman Simeon Rongphar Anparta Manpeng Kidoket Hikidingatum Chetongdon Aduntu Sami Rupsika Teron Pike Chengsi Karbi Anglong pen Women Cricketer Made BCCI Tournament along Chipati Dunapothakalang Lipansitame Karbi Puhupen Archupon Sonsi Karbi Anglong Cricket Association President Sardili Babe Lapen Prakash Sangma Pensi Kachuroram Thejume Senpen Thanpon Anparta cricket ke pathua hin answer sekang thorpon thekjia phanpu panongsi annual budget 10 lakhs pathik ponpo pusi CM Dr Tuliram Rong hangpen ningjepon Sonsi bangsu Karbi Anglong Premier League ke pathu kadukawe tim ner ke pangbongsi chipate ponji lapen pini ke chengsi amesh lake Royal Rhino lapen jir poaching room stallion angbongsi pathu chipate pon News text report Karbi Anglong News Nang litum media korti atau mancuru kantung tema pini dilitum ketom mangdeng Karbi Anglong Premier League juga ceng along nang litum kewang pen lau opening ceremony nang nang litum suri nang curu paji erlo bande keceng si nili kecuru kantung bang ke nilitum kacing hon nai Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Mohan Sarpan athame Karbi Anglong kacing tour pen sports culture ke pathuana paprai phan bo alang li kabor ipen pini nili tum thelong dam lo je Karbi Anglong long inquiry truck MSC constituency team CM Sarbang puti kep tangka kiti pen kikim pon hala stadium pen indoor lahai sar ene kipi ki joy puman medalo athema not pin nitum thelong lo athela Karbi Anglong Premier League long ke la atok anu pensi la sports kapathua tum form nang jok dun long lo amani litum ninga rong pik athema CM sar akemang wirwedelo CM sar akemang pensi non bangke heglong lo kichung lo athema piniarni sports culture pathia joine Karbi Anglong lo football khela thang pilo sitame angtan kang tu yang deng an itum ledam dela Stame piniani CM sar kabo ia joine achuning bangke football stame nilitum I League long an bangke cepate dun long ladai si nilitum han ahir jumelo CM sar ahir jumelo nazi pini nilitum Karbi Anglong Cricketer Association pen CM sar fan suri kacuru kangtung athema alang li nilitum han nakabor i pen non kilang jilang aningkan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi nil tuman lak kep atangka nang pilo la support nil tum Karbi Anglong Cricketer Association ahin ben CM Sarpan suri akadom pilo athema thelong lo kedam tang nil tum Asia generation mang thelong lo somadum kecho tap kecho phu pensi amena alai pa spoil la wir lab lo stame non le CM Sar kabo ipena job kecho tap kecho phu bang ke nil tum thelong le delo atto ano le puno non bangke badminton khela ta thek pik lo cricket khela ta thek pik lo football khela ta thek lo non ke nang tum thek lo di phulong ke volleyball pathu volleyball an ta non ke assam lo an pati dun long aprang nil tum lahar julong le futsal pulo recently dongka pe nisia team guwahati pathu dam latame nil tum thek lo CM sar ka bo ipena joksi hadaan le dun lo lasi nil tum pini holo nil tum ningarong pigan lo nil tum sar phan ka churi alam the ka avidelo jo lapuan lo lasi kibang jilang aningkan wang ta nilitum la Karbi Anglong Premier League an se pathipon bompen nitum kemang bangela heno mane in future nilitum le une destame non we mi tum kithurmi tum ha Karbi Anglong pen stame kusol po IPL long an ke pale duni phane di IPL long an nilitum players tum da amen tibidun loi an hedi ha pan se ni tum kemang ko la dak CM sar da bor ipi ko jok la panda ni tum kile dini bisi mane ni thelo para team do nei pathu non nil tum nong la dak total 8 team do narkep do la pen ke team hini bang ke pu baithalang supen si do lo West Karbi Anglong pen ke dongka pen si do la pen ke bokajan pen isia team do lo la pen re dipu pen ho team do KSYC hamphanga song phulonia hawara joke pangtang ponchi aphan akimi apharman ar pukimi kepek pona jaime kepaman pon
body reshuffle KSYC asong pen ke padu ponalong ke ongdung arisoi jangatum chito tun pen ke bang jiani mesen pen song ke pangtang ponji aphan ar pukimi kecho abang phuatum pen kachisik pon sonsi thereponi phaing kora trok the langarni phuloni constituency ke palo tarabasa sokum tok biarong LP school along tong sekot pen KSYC hamphang asong central committee atum pen patur pi ponsi body reshuffle ajai me ke paman pon labang so ke paman pon ajai me kalong kado kabe arisoi janga tumpen chingki chethan ponsi ar pukimi ke pek ponji aphanta chingki si phulonia hawara phan kelang chari dunangji lapen kado kabe asayelong kelang dunangji aphan kenang sot pusi phulonia hawar KSYC asong aro aphan ke maiphu jekalis ingjai lapen dun maiphu sarpin khatbe atuma phansi akimi arpu pek pondo lasin non ke wangji arni pen ke long ke padim setame body reshuffle pado ponji pusi KSYC CC long sodar Anglong pen ningje pon lasi pini bangso body reshuffle jai make paman pon ke phuloni constituency arlo pensi pangcheng pon paprang lo bonta khe longri aparman pensi do thip nangji ke claim ke damatum pu setame pusi long sodar Anglong pen pherang ke thengno lamthi ningje pon news report aro ningtikathar Karbi Anglong news Given tum dak phuluni area council budi resapul fan latoma pin teng tum wang lo asinum ningarong lo lapen pin tum akimi a president secretary pen chenglo sia team ni tum lan se khailong ri fan ki paklem ponje fan lapen ke so sia akimang ke pachun je fan tum sia team lo ningarong pik lo lapen ni tum ning thipik lo je labang so team pen phuluni havar arata me latuma leadership atuma ke ja latuma claim dam pen ali long pik ji pusin tum ning thipik lo Ini bangkan itum ka do we pini bang phokep so sei chitong do la se full plejata committee no pini senglong lo kapre ka hawar long tamin nang nitum sengpon. Oni tum jase met pet non isin tum ke KSYC ga do we area council song kep do asi first phase abang ke ni tum la so chiklo pen mo chiklo phan ni tum mane kep original council a body reshuffle ipan sin tum chisik kontang lo asi pini le tum la so process ateng pen phuluni pen sin tum phuluni area council sin tum pang cheng cheng lo itum Karbi Anglong to anu tame a body bang reshuffle si ajak kong gimi KSYC phan ni tum ke thabi phan sin tum chisik tang lo Komiti pen ke bang tumhan nili phan mai pu at pu ne pek kon pot ke long ri kisung long ke nili tum phuluni area council pen tame arjab dun thibji kupi ma kisung ke boy puno ke charlie hinat puno ajat puno ni tum arjab dun thibji tum phuluni area pen ke si pu president sar dom hanta dak phuluni long nili phan arpuna pek pon secretary phuluni arpu pen lasi nili pen ta nili hin pen tha pachini kang tung ke khai long kan ma kisung phan ke nili ta archak dun thip po